mekanik klavye incelemesi yapacağız. Klavyemizin ismi Game Power Calypso. Klavyemizde toplam 12 tane mod bulunuyor. Modlardan 6 tanesi oyun modu ve kalan 6 tanesi de Rainbow mod olarak geçiyor. Türkçe Q klavye ve aynı zamanda %100 anti ghosting, Rainbow bir aydınlatmaya sahip ve aynı zamanda arkadaşlar 104 tane tuş bulunuyor. Tablet desteğimiz var ancak çıkmıyor bu. Şurada fonksiyonlarımızı gösterebiliyoruz. Yani bu oyun modlarıyla alakalı olan bir durum. Onun dışında su geçirmezlik sertifikası da bulunuyor. Yani su geçirmez diye yapmışlar bu klavyeyi. Şimdi isterseniz incelemeye geçelim ve önümüze daha yakından bakalım. Klavyemiz itibariyle karşımızda. Bizi siyah bir klavye görüntüsü karşılıyor. Hemen şöyle aksını çevirdiğimiz zaman az önce gösterdiğim gibi fonksiyonları aynı zamanda diğer iki fonksiyon tuşlarını görebiliyoruz. Burada mekanik klavyemizin ufaktan bir görüntüsü bulunuyor ve klavyemiz arkadaşlar Red Switch'ten şöyle de göstereyim. Red Switch farkı nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, Red Switch'ler daha çok FPS oyuncuları için sessiz olarak üretilmiştir. Bu Red Switch ise arkadaşlar daha fazla ses vermek için hazırlanmıştır. Yani aralarında bir fark bu yani. Şöyle açalım. Tek bize kalınca kendisi karşılıyor. Şöyle çıkarttım kutusundan. Bizi şöyle Only for Gamers yani klasik Game Power ürünleri karşılıyor. Onun dışında aldım fatura. Şunu şöyle geçirelim. Şöyle çıkartalım da ne olur ne olmaz. Kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Şöyle tanıtım olacak şekilde. 3 tane sticker'ımız çıkıyor. Şimdi hemen klavyemizi çıkartalım. Klavyemiz an itibariyle karşımızda. Bizi yaklaşık 1.8 metre örgü bir kablo karşılıyor. Ve arkadaşlar bu USB ucumuz yani USB 2.0 giriş olan kablomuz altın kaplamalı, yani daha hızlı veri aktarımı sağlayabiliyor. Ve kablomuza kumaş kaplı. Şimdi ise klavyemizi bilgisayara bağlayalım. Hemen şu modlarına bir bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim, ürünümüzde yazılım desteği bulunmuyor. Bütün her şeyi klavye üzerinden hallediyoruz. Şimdi hemen bir ses testi yapalım. Bakalım Red Switch'imiz nasıl bir ses çıkartıyor. Görmüş olduğunuz üzere Red Switch'imizin sesi bu şekilde. Şimdi bir size göstereyim Switch'imizi. Switch'imizin markası ne tam olarak bilmiyorum. Yazar bulursam videoda şöyle bir yere yazmış olurum. Şöyle göstereyim. Optik bir Red Switch'imiz var klavyemizde. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle bir switch. Evet, incelemeye devam edelim. Şimdi ise bilgisayarımızı bir çalıştıralım. Evet, bilgisayarımıza klavyemizi bağladık. An itibariyle şöyle bir Rainbow aydınlatma bizi karşıladı arkadaşlar. Klavyemizde toplam 12 tane mod bulunuyor. Modlardan 6 tanesi oyun modu ve kalan 6 tane modda normal Rainbow aydınlatma arkadaşlar. Insert artı home yapacak olursak bastığımızın tuştan itibaren yanan bir aydınlatma. Hemen şöyle page up yaparsak şöyle yılan şeklinde bir aydınlatma karşılıyor. Daha sonra şöyle bir dönemeç yapıp tekrar devam ediyor. Sonrasında del yapacak olursak sen nefes alma moduna geçiyor. End yapacak olursak da şöyle yavaş yavaş bütün tuşlarımız böyle sıra halinde bir nefes alma moduna geçiyor. Peşten yapacak olursak da şöyle bir görsel bir şölen bizi karşılıyor. Onun dışında böyle Fn+1 yapacak olursak yarış oyunu oynuyorsanız WASD yön tuşlarımız açık oluyor. Şöyle Fn+2 yapacak olursak CSGO da açık oluyor arkadaşlar. CSGO modumuz yani FPS oyunları. Böyle WASD, Q, E, R, G ve B
şu tuşlar açık oluyor. Onun dışında diğer oyunlar için ayrı modlar. Mesela bu büyük ihtimalle Black Ops veyahut da Call of Duty gibi oyunlar içindir. Ve 5 yapacak olursak daha farklı oyunlar için ayrı bir aydınlatma ve en son altıda yine farklı bir oyunun aydınlatması açık oluyor. Toplam böyle 12 tane modumuz bulunuyor. 6 tanesi oyun modu, kalan 6 tanesi Rainbow aydınlatma arkadaşlar. Onun dışında klavyemiz ABS plastik, sert bir plastikte. Ancak şu yan kısımları metal olacak şekilde yapılmış ve birlikte sesimiz çıkmıyor. Zaten bu da büyük ihtimalle su geçirmezlik yani su geçirmezlik şeyini kapsaması içindir. Onun dışında klavyemizde yazılım desteği bulunmuyor maalesef. Onun dışında çok da bir şey yok zaten klavyemizde. Şimdi isterseniz ürünümüzün gün sonuna doğru geçelim ve alınır mı alınmaz mı buna bakalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzün gün sonuyla karşınızdayım. Ürünümüzün gün sonunda normalde bu klavye 380 liraydı. Ancak Game gecesinde yani hesabın bu indirim gününde 300 liraya düştü. Anılarım kısmına gelecek olursa arkadaşlar RGB olsa daha bir güzel olurdu. Yani bir Saber RGB görünümü olsa daha bir güzel olurdu. Ancak bu şekilde de gayet güzel. Yani böyle gece oynarken gözünüz almıyor ışıklar. Onun dışında optik mekanik olması ayrı bir güzel. Yani çok hızlı tepkime veriyor. Ki zaten bu klavye dünyanın en hızlı tepkime süresine sahip klavyesi olarak geçiyor. Yani zaten bunun da en büyük özelliği optik RGB olması. Anlatım kısmına gelecek olursa arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel bir ürün. Böyle Game Pro alınmaz gibi böyle bir algı var. Bence buna kırılması gereken bir konu. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür video gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.